gặp bọn trên nó mê mây đừng say tìm hello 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 tìm mình sẽ lo hâm lại hết trên nó mê gặp bọn trên nó mê mây ila chilang kapile kapu ko makilay di ka nesi tu pa ka na ne ding ti ilang sa pelo na di get him fix star today ka tu ka beto hung zing ding kim ke ya pagkan do min ka hinzoli na ho im lang man khung tin na si zong na ko di lo wala lung neo lo wala all mo lo wala kumun ka tu ka be sa le lang ka go na yuseng ka kino util mano util lai dang heng khan hello kapu na tu pa kisay si kay kahiro ang mela niya bet le ka hinlo di nga nila ko ba kay bela hingelo ka hinzolo isi ko na te o kapili ka po nasa muhin ay tipo po le asizong sana ka de di nga ka hindi ko sana ka hindi nga wong lo lungsit ka sa di nga tuhay tatuwa ko'y takapili di nga ka sa tir Chia lo lo mau o ting ka sa sa di